IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Laa po, nagpisama man, nagitila ko nga balutan kakabsat. Saan aninamnama ni Mrs. Lizelle Ann Maneha may sa negosyante iti Dingiras Ilocos Norte ang pasamak manen kenkwana iti nakakat katawa kapadasan kalpasan ang nagpesa manen dagiti ilako na kumaabalot imbatad na asaan na dayto iti muna nagundaway ang nagpesa dagiti balot na no diket di adamanen iti Holy Week gapo iti daytoy ket tinatarekan na dagiti itik ay hinggana ang nakabukel isuna iti mabalin na pangrugyan iti itik ngamdak sanggasat tanayin inot ang nagbalin ang sidaen ken pulutan dagiti itik inlayon na ang naragsak tagbali negosyante ano da dumakit amuda ket malugidan ngam saan pay tada iti dakdakkel asukat na mainaig iti daytoy ket alalukuyan na dagiti ada iti kastoy negosyo apalugodan dalat na dagiti itik a dumakkel ken mamati isuna aga puti ken bara ti panawin ket na-incubate dagiti lako na balot isu a dimakkel ken nagpesa para iti IFM News Idol Lawrence Martinez tatak IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.